Šefko Poturak. Brodarevo jedino u svijetu, u tebi je kao u dženetu. Tebe krasi biser Rapče polje i grobnice divno mesto moje. U tebi je čauša džamija, ezanijoj plove valovima lima. Pa vrlobaš tiho odjekuje, zvono crkve točilo čuje. Sa jasena Saba zora sviće, sa sabahom budi i veziće, i komaran mjesto sokolova i u njemu divna bjelohova. A komadine i brvine i ravna slatina svu ljepotu Šeherzade ima. Brodarevo, u srcu te nosim, rodni kraju, s tobom se ponosim. Šefko Poturak.